Vannoi gamtina um Kuki chate ho jouse nabonchauvin jingkah pha. Lhatun, April nisim 4, Friday nikho in jong jingkah thusoh ngai kit u hite. Thusoh ngai tau hite. Thadou Tribe Council TTC General Headquarter Executive hon, Thadou Tribe Council TTC General Headquarter a President pau, James YT Haokip chunga lungphatmona anei u toh kilhonin, abonchauvin haina apetauve. Tuni kho a kipat in TTC General Headquarter, James YT Haokip lamkaina noiya thil kibol ho, kisei ho, apha hen lang ase hijongle, keihon kahepha tapouvin mo kapo talou diu ahi tin, chuche haina apehnau lekha a chun, TTC Executive hon ahin phongdoh tauve. Thadou Tribe Council TTC General Headquarter a Executive ho, haina thakhat tah a pekhom ho chu, agoma mi 13 ahiuve. Security Force hon Meitei thingnoimi ho mi tamtah ana man kit uve. Imphal East District Lamlai Police Station huop sunga konin, janhi April nisim 3 Thursday nikho chun, Meitei terrorist KCP CT Meitei a active cadre khat ana mandoh uve. Chule Imphal East District sunga konin jong RPF PLA a active cadre khat ana mandoh uvin. Chule Imphal West District, Awang Potsangbam a konin jong Meitei terrorist KYKL a active cadre khat ana mandoh uvin. Chule Thoubal District Khongjom Police Station huop sunga konin jong Meitei terrorist KYKL Sorepa a active cadre khat ana mandoh uve. Chule Security Force hon Imphal West District, Singjamei Police Station huop sunga konin Meitei terrorist PREPAK a active cadre mi ni ana mandoh uvin. Chule Bishnupur District, Moirang Police Station huop sunga konin jong Meitei terrorist KCP PWG a active cadre khat ana mandoh uvin. Chukit le Imphal East District, Porompat Police Station huop sunga konin jong Meitei terrorist UPPK a active cadre mi ni ana mandoh uvin. Chule Imphal East District, Irilbung Police Station huop sunga konin jong Security Force hon Meitei terrorist KCP Noyan faction a active cadre khat ana mandoh uvin. Chuche Meitei terrorist pa a kon chun .32 pistol khat toh magazine khat, chule magazine sunga meichang chang li kihengsa khat ana mandoh uve. Government of India Ministry of Home Affairs hon Kuki lamkai ho Delhi khopia kihouna nei dingin kamsengin kouna ahin bol uvin, official tah a Ministry of Home Affairs in jihtho a akou u hilou danin akiseiyin, Ministry of Home Affairs in Kuki-Zo Council, KZC lamkai ho through a Kuki Inpi Manipur ho, Hmar Inpui ho le Zomi Council ho hi achomseh a akou u ahi danin jong kiseiye. Chuche akikounauva agapan louna diuvin, lomlhang 10 in tepna a Chuche akikounauva agapan louna diuvin, lomlhang 10 in tepna ana bol uve. Government of India in gal le tol a chamna sem masat a, chujou teng chule athua seichavai deh ding tia tohgon asemnauva chu, Kuki chate ogo kit ihiu ham tin, lomlhang 10 hon dohna jong ana bol uve. Chule lomlhang 10 hon aseibe nauva chun, mipi dei le ngai ho ipi ham ti dong masa louva, himkham thu hi kisei masa theilou ding, hitobang ho pouva kilhepna hoa ilhahlut khah uva ahile, khonung le nampi ikisih khah diu ahijeh in, lamkai ho hangsan uvin, mihon ithu u alah louva ahile, ipi bola thulah a ium thei diu ham ti joh hi ngaito dinga pha ahi tin lomlhang 10 hon aphongdoh uve. Chule ijemtia Kuki lamkai ho che dinga nakigot tah uva hijongle, mipi ho dong masa louva imacha sei le sah nanei theilou diu, chule kinoptona kiti imacha nahin bol theilou diu ahi tin, lomlhang 10 hon Kuki lamkai ho henga tepna jong ana bol uve. Chule lomlhang 10 hon aseibe nauva chun, Kukiten genthei hesohna tamtah ithoh hou hi gamtum muna hilouva, kilhep lhahsahna ahi khah ahile, nam lamkai ho chunga mipi kichu thei ahi ti hi nam lamkai hon geldoh uvin tin lomlhang 10 hon ahin phongdoh uve. Chule mipi ho thisan hijat lona pi hi panna bei hilouva, nampi a dinga thil phachom asodohna ding hi nakhut uva kingam ahi. Chutia mipi hon hesoh genthei athohna ho hethem louva, sum le pai ngailut jeh ham, dinmun le toumun kisem nom jeh a, mipi oso hethem louva, gamtum muna hilouva chamna hin sem um ahile, amitmona chunga themmona ho jouse amanmo akipoh ding. Hiche koiman phung le chang jat le nam ahiloule organization level a alah theilou ding, kinoisena a jong alah theilou ding ahi tin lomlhang 10 hon ahin phongdoh uve. Russia le Ukraine gal hi kum 3 alhing tan. Russia le Ukraine ani lhonin sepai gal bol ding alhasam lheh tauvin. Chuti hijeh chun Russia government in Ukraine douna a gal bol dinga Russia mi ho sepai lahbena dingin, Russia mi ho sepai apanopna ding uvin thil chom chom in ana jol uve. Russia President Vladimir Putin in Russia gamsunga sepai mi 160,000 lahbe ding agon, sepai pangnom ho chu abat le tham ho jouseu chu kingaidam ding ahi tin aphongdoh tauve. Russian sepai lah ding agot ho chu pasal kum 18 a pat kum 30 chan hiding ahiuvin, Russia sepai a kum khat sung sepai pang dinga contract sign bol ho chu Russia government in US dollar 98,184, hichu India sum a sei dingin dangka 85,042,000 val abat le tham ho ngaidam ding agot u ahi. Alangkhat a Ukraine in jong Russia te kidoupi dingin Ukraine sepai alah be jing uvin, chuche Ukraine sepai pangthah ho chu US dollar 24,394, India sum a sei dingin 21,22,000 val bonus pe ding, chule lhaseh a US dollar 2,927 losah ding, hichu India sum a sei dingin 2,054,000 val lhaseh a alopeh ding tin Ukraine government in Ukraine mi ho ana jol uve. Ukraine gamsunga Russia douna a sepai pang dinga alah ho chu pasal kum 18 a pat kum 24 kikah ho ana lah u ahi. Palestine thingnoimi Palestinian Islamic Jihad hon Gaza Strip gamsunga kona Israel gamsung Kibbutz Nahal Oz mun chu rocket a ana bulu uvin, chuche rocket chu Israel Defense Force hon ana kaplhah peh uvin ase abal imacha ana umpoi. Nahal Oz mun rocket a akibulu nung chun Israel Defense Force hon Gaza khopi noilang gamkai sunga um mun phabep chu thu ana peuvin, chumun lah ho chu mipi hon adalhah soh kei na diuvin thu ana petauve. Israel Defense Force hon chumun lah ho chu abulu masang uva Israel sepai hon Gaza mipi ho gihna thuphon abol u achaina hiding ahitai tin jong ana hetsah tauve. Israel Defense Force hon gihna abolnau mun ho chu Gaza khopi sunga um Zeitoun, Tel al-Hawa, chule mun dang phabep ana hi. Chumun lah a cheng Gaza mi ho akitoldoh soh hel uva, twipi pam lah ho, Mawasi vel lah a akitol lutna ding uvin Israel sepai hon thu ana petauve. Israel gamsung rocket bomb a ana bulu ho chu Palestinian Islamic Jihad hon keiho kahiuve tin ahin phongdoh tauve. Chule Israel sepai hon noilang Lebanon gamsunga um Hezbollah thingnoimi ho chu drone mangchan bomb in ana bulu uvin mi khat ana kitongkha e. Israel mi songkul tang ho khatvei thu a abonchauva lhadoh a Israel government toh permanent ceasefire nei ding anopnau thu ho chu Muslim thingnoimi Hamas thingnoimi hon ahin phongdoh tauve. Hamas thingnoimi hon gal kichaina dinga Israel mi amat ho jouseu chu lhadoh soh hel ding agot u chu Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu in tuchan in anoppi hilai e tin thusoh kimu chun ahin phongdoh e. Hamas thingnoimi hon gal kichaisah a Gaza Strip gamsunga vaipoh kit ding agot u chu Israel government nomlou hitauve. Achesa March nisim 8, 2014 nikho a ana kiholmo Malaysia te vanleng athahbeh a holna dinga Malaysia government in tohgon ana sem kit u chu ana suhhai kit tauvin, tukum lhun lang le holpat kit ding agot u ahitai. Flight MH370 chu Malaysia capital Kuala Lumpur a kona China gamsung Beijing khopi jona South China Sea twipi chunga alen pet uva ana kiholmo pan ana hi. Chuche Malaysia te vanleng chun passenger 227 toh crew member mi 17 apoh a lengdoh ahiuvin, abonchauva kinungmu lou ahitauve. Malaysia te vanleng apohkeh nunga ahal phabep chu Indian Ocean pam twikol gam khat a akimudoh in, ahinlah vanleng chuhna mun ahedoh jou hih lai uve. Chuche Malaysia te vanleng kiholmona chungchang thu a thuchen henom hon Lunpu Vlogs YouTube channel a thusim akimkei a ina ngai thei u ahi. Thusoh hichan hin kichai tai, thusoh ngai ho jousen abonchauvin nikho pha.